Комиӧ бӧр вермас локны ковид, а сыкӧд и висьӧмъяс, кодъясӧн йӧзыс важӧн нин эз нёрпавны. Медикъяс висьталӧны, йӧзыс оз тэрмасьны вӧчны прививкаяс, да и коронавирус ёна тшыкӧдіс йӧзлысь дзоньвидзалунсӧ. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Рак, инсульт, инфаркт. Куим висьӧм, кодъяс повзьӧдасны быд пациентӧс. А герпес ӧдвакӧ. Вирусӧн мортсӧ оз повзьӧд. Сы вӧсна мый оз тӧд, мыйысь повны. Вирусъяс да бактерияяс йылысь ставсӧ тӧдӧны врач-инфекционистъяс. Ухтаса больничалӧн вуджан висьӧмъяс юкӧнын 45 койка. Татчӧ сьӧкыда висьысьясӧс вайӧны республикалӧн войвыв районъясысь. Коронавирус пандемия дырйи тані восьтывлісны 320 койка. Докторъяс та йылысь оз радейтны казьтывны, дасьтысьӧны ковидлӧн выль локтӧм кежлӧ. Сэк кості мукӧд юкӧнъясысь врачьяс тышкасьӧны коронавирус бӧрти уна сикас сьӧктӧдӧмъяскӧд. Сам вирус, он, в общем-то, Вирус ёна омӧльтӧ вир сӧнъяс, и та вӧсна висьмӧны, торйӧн нин инфарктӧн да инсультӧн. Нӧшта тромбозъяс, фиброзъяс, психика торксьӧ. Буретш татшӧм сьӧктӧдӧмъяс лоисны коронавирус бӧрти. Кыдзи бурдӧдны, врачьяс тӧдӧны. Но пандемиялӧн колясъяс тӧдчӧны. Сэки медикъяс став вынъяс веськӧдлісны тӧдтӧм вирускӧд тыш вылӧ. Плановӧй приёмъяс дугӧдлісны. Тшӧтш и вакцинация. Комиын ӧткымын йӧзыс оз радейтны прививкаяс. Коллективнӧй иммунитет жебмис. 20 во коставлӧм бӧрын Комиын бара лоисны ляті, коклюш да краснуха висьӧмъяс. Это постковидная реальность, конечно. Ковид бӧрся татшӧм серпас. Ми сэтшӧма повзим, мый вунӧдім мукӧд вирусъяс йылысь, а инфекция кокниа оз лэччысь. Вакцинатӧг миян общество овны оз вермы. Бырӧдам кӧ став прививкасӧ, лоасны мукӧд эпидемияяс. 2015-ӧд восянь ляті висьӧм йылысь эз тӧдлыны. Таво июльын локтіс. Казялісны 10 сайӧ пациентлысь. Для населения, конечно, это опасная инфекция. Тайӧ опаснӧй висьӧм челядьлы и верстьӧяслы, кодъяс прививка эз вӧчлыны. Нёрпалӧны лолалан система да нервъяс. Вакциналӧн сӧмын кык порция, 12 тӧлысьын да 6 арӧсын. Доръясны вуджан висьӧмысь. Позьӧ вӧчны ревакцинация и верстьӧяслы. Иммунизацияӧдз ляті висьӧмыс ёна вӧлі паськалӧма. Кувлісны челядь. Талун кежлӧ коллективнӧй иммунитет водзсасьӧ тайӧ вируслы. К сожалению, растёт антипрививочное настроение. Жаль, мый прививкаяслы паныд сувтӧны пыр унджык мам-бать, ӧтдортчӧны иммунизацияысь. Ляті висьӧмысь 2000 кагалы прививка абу вӧчӧма, висьӧмыс вермас вуджны мукӧдлы. Татшӧм кодь серпас и коклюшкӧд. Бӧръя кык тӧлысьнас сійӧ ёна содіс, вирус скӧрмис, шуӧны врачьяс. На сегодняшний день Талун кежлӧ 36 морт, на пиысь 16-ыс сьӧкыда висьӧны. Ӧти морт вылӧ висьӧмыс вуджис челядьсяньыс, куим вежон чӧж искусственнӧя тӧлӧдім тыяссӧ. Садьмис и краснуха, медводдза висьӧм пасйӧма нин. Комиын сы йылысь эз тӧдлыны 2012-ӧд восянь. Вермас сьӧктӧдны артритӧн да весиг энцефалитӧн. Прививкаяслӧн национальнӧй календарӧ сюйисны 1997-ӧд воын. Ставнас календарын медся опаснӧй инфекцияысь 12 прививка. Главное, чтобы мы не болели. Медшӧрыс, мед ми эг висьмӧй вуджан висьӧмъясӧн, та могысь эмӧсь вакцинаяс. Календарсӧ содтам, государство тӧждысьӧ дон босьттӧг, но и йӧзлы колӧ мӧвпавны аслас дзоньвидзалун йылысь. Гӧгӧрвоана, ковид бӧрын коллективнӧй иммунитет колӧ кыпӧдны. Матысса 10 вонас национальнӧй календарӧ содтасны нёльтор: менингококкӧвӧй да ротавируснӧй инфекцияяс, папилломаысь да пистиысь. Сэк жӧ медикъяс лыддьӧны, налы дыр на ковмас тышкасьны йӧз олӧмъяс вӧсна, на вӧсна, кодъяс быттьӧ оз повны вирусъясысь. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.